Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel, ndipo msiku la lero muli ndine Mike Thompson. Nkhani yathu ya msiku la lero ukhala mkambirano wapakati pa inu ndi ine, kumene tikhale tikufotokozera komanso kuwunikirana za momwe dziko la Malawi likuyendera komanso momwe lingasinthire zinthu zawo kuti liyambenso kuyenda bwino kuposa kale. Mundivomereza Amalawi kulikonse kumwe muli kuti dziko lathu la Malawi silikuyenda bwino. Kuchokera pamene dziko lidalandira ufulu, sitidakhalepo ndi nthawi yokondwerera kuti ifeyo zinthu zathu zikuyenda. Takhala tikulirira kusi muzochitika zochuluka, malingananso ndi atsogoleri amene takhala tikusintha, amene takhala tikuwasankha muganizo loti mwina angatibweresere chimwemwe pakati pathu, koma zaoneka kukhalabe zovuta kuchokera mu nthawi imene dziko la Malawi lidalandira ufulu kufikirabe tsiku la lero pamene tikukondwerera ufulu umene takwanitsano zaka 60 something. Koma ngakhale tikunena kuti takwanitsa zaka 60 tili pa ufulu, palibe chimene ndi cholozeka mu zaka 60 chimene tachichita kuposa kupherana ufulu komanso kuwononga chuma cha boma komanso kusakaza katundu wa boma. Maiko anzathu akunja akamakondwerera zaka zimene adalandira maufulu, amakhalanso akukondwerera zitukuko zimene adakwanitsa kuchita atatha kulandira ufuluwo. Koma mosiyana nako ndi dziko la Malawi limene tikamakondwerera timakhalanso mbali inayi tikulira kunena kuti, ndipo anthu ena amakhala kuzifunsa mafunso nkumati, "Kodi tidakakhala kuti asamunda sitidawathamangise, bwenzi tili mu ukapolo oterewu?" Komawo ndi mafunso amenenso tingathe kuwaona ngati ndi mafunso opanda pake, chifukwa tikamawerenga mbiri timapeza kunena kuti makolo athu adavutika kwambiri chifukwa cha usamunda. Chikhala kuti azungu omwe adagwira ukapolo dziko la Malawi sitidawathamangise mofulumira, wena amafotokoza kuti adzunguwa akanasiya chitukuko mdziko lino la Malawi. Koma izi kodi ndi zoona? Komanso wena amati izi sizidakakhala choncho chifukwa nditi ukapolo komanso makolo athu akadazunzika ndipo akadaluza miyoyo. Koma wena abe amapitirira kususa kuti eya, kunali kwabwino kuti anthu azunzike, koma dziko la Malawi m'bado ukamazabwera wina uzapeze zinthu zili zabwino, chifukwa amapitiriza kulankhula izi ponena kuti dzikoli ngakhale lidalandira ufulu sizisiyana kwambiri ndi usamunda umene unalipo. Amene ankatisogolera mu nthawiyi adali anthu a mtundu wachizungu, koma panopa amene akutizunza ndi anthu akuda ofanana nawo chilankhulo, obadwa nawo madera ofanana, amene dziko lakenso ndi limodzi lomweli. So saonapo kusiyana kwenikweni kwa pakati pa usamunda ndi mausogoleri amene tikumakhala nawo mdziko lino la Malawi. So cholinga cha video iyi ndikufuna kudziwa maganizo anu inu omvera komanso oonera kuti zimene anthu amakamba komanso kupikisana ndi zoona. Ndikufuna mupereke maganizo pa zimene anthuwa amaganiza pa nkhani yonena kuti tidakakhala kuti sitidathamangisa azungu mwachangu, zidakachita kubwe. Ndipo wena amati kuthamangisa azungu kunachita bwino chifukwa tinazigulira ufulu umene tidapewa imfa zimene zinalipo kuchitika mu nthawiyi chifukwa cha nkhanza. Koma pofuna kuti timve zambiri, perekani ndemanga zanu komanso kufotokozera kwanu ku comment section malingana ndi mmene inu mwayionera video ya msiku la lero. Ndipo mu video ya siku la lero munali ndi ine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda chitani like komanso subscribe kuti tithenso kukupasirani ena mu mavidiyo amene tikhale tikukupasirani pano pa Sam Mavita YouTube channel.